Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam drugą wersję syropu z mniszka. Nożyczkami odcinam szypułki kwiatów tak, aby została tylko żółta część. Trochę zielonego może się jednak zdarzyć. Płatki przesypuję cukrem w słoiku i zostawiam na 15 godzin w ciepłym miejscu. Następnie do słoika wlewam zimną wodę i dokładnie mieszam. Przekładam do garnka i gotuję 15 minut. Oddzielam syrop od płatków. Dokładnie wyciskam każdą kroplę. Płyn przelewam do garnka i dodaję sok z cytryny. Gotuję na najmniejszym ogniu przez 30 minut. Gorący syrop przelewam do słoiczka i zakręcam. Obracam do góry dnem. Gotowe.